Ngor ke ngilda sukandangal ya dembal kam ɓafan ne tigwan. Fogole, in way simna nuun. Xaye koy in way meke refna no saate fe Fa'ooy. I ngarid u meen rek koy ndax njoktoor fo o fogole no ke andoona yee ten refu rek coono ke na ñoowel meen ne da laytuna. Xan i yoon fa den, nangiloox ke andoona yee ten refu ke da layna. Saate fe a ref saate cosaan, a rim caate mayu bo ndiik e a maad no niɓaan. Ke refna courant jegee meen, te ref itam ka andoona yee fop a ndoona teen a kid den. A ƭat ale itam nu nga'an, a kaca yeeq a ndef meke boya o dawka Lul. Ke na wana meen itam a ref itam xa moto soom, auto sax waagee gar meen ne xelitna. Kene a ref coono fa maak fa andoona yee itam o fogole ga da a ñoowan, to itam a ndef wa andoona yee roog moƴu wa mbareena o ndamit. Ten taxu koy bo i ngar'u meen xaye tax mbi' meen ke andoona yee ten ref itam émission maak neke, nangiloox a den, yoon fa den no kene andoona yee xaye ten refu ke da ñoowaa meke refna na Fa'ooy. I ngar'u meen no émission Ngel Maak. Kon den Ndabu Jaga Sar fa Ibou Ndala Faye, Babou Ndiol xooy Omar Sekon fa oya fela. Ke eetna ref jafe-jafe in meke Fa'ooy no maag ole, bon, maag ole ina way yo'nooxa teen a paax, ndaa a jega jeg ka andoona yee a manquer saate fe. Ke moƴna manquer saate fe ten refu affaire courant fe, a manquer a saate fe a paax, parce que ino we na yo'nooxa no maag ole, o kiin o kiin waaɗa caisse frigo o ɓekin kam suq ne wo. O nanga faal ka waaɗik glace Djilass mba Diofior, o ɓekin kam caisse nen frigo fe, sogo waago faalik i. Kaaga jafe-jafe yo i. Ɗikandeerum saate fe, ɗat ale na saate fe ɓodaxee. Ɗat saate fe a jega jeg jafe-jafe fa maak ya ndiig a fadna, ka xuɓa. Saate fe a jeg soxla pour ɗat ale xendanel de njeg courant. Tadkandeerum o maag ole fa xooxum, yaq le na fiyel teen ka may. Yaq le ten refu wiin we na nqeta saax lakas, a ndokiida meeke to ndiiki refe Juwaam, a refa kal. A ngaranga a xotitna Juwaam fa bo meeke, de mbi'in barrage Mujaas, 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 a mbi'in Mujaas, Mujaas bo Fafal waagkatiran, Fafal lakas waagkatee faal meen. A refangeer ka o seer mbaal ne wo, waagkatiro faal i. Naxkandeer onqe a ref ke andoona yee ten refu keke no maag ole, jafe-jafe fe no maag ole, maag mayatee liɓ. O ñak liɓ ole koy, ke ɓaatuna fop ten refu taxar ke ndefna no maag ole, yaam a kal fogee fo Juwaam. A kal jar le ten na protéger an kene. Degen Bure Diouf yuq maak le dakatan. Un village de 1900 habitants. Ɗatale daal a loolan lool de tous les jours kana loolan i, jega matériel te yaqooxa, waagino conserver. Saate fe nuit et jour crevette rek a mbaala, te garid obligé o lilin parce que waagino consommer i. Kene a refa ka andoona yee vraiment saate fe a loolooxan lool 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 pour daal a ndamtel teen courant fe fa ɗatale i. Au niveau des écoles, ke andoona yee den re matériel ke de a njalta dans les écoles, vraiment pour taal ton ordinateur, il faut aller à Diofior ou brancher in maaga, charger in, sogo garid jala à l'école. Donc vraiment le courant, c'est une nécessité, c'est très nécessaire. Saate fe re en développement mais en sous développement, parce que ke andoona yee tena lamtu ten laamte saate fe njegeren. Donc vraiment on demande vraiment aux autorités de appuyer in, a ndamta in no saax ole iyo. Alors kene daal ten jegum ka waaguma lay teen nu mbaas. Xotanga fa oy. Aminata Fangesin Jemne Mam Moƴan jonum mondo fe Jono Singsa. Saaxu le l'islam fe jegaam teen galaŋkoor lool, mi fo saate fe, to i njege teen pexey yaam doole jegeer to ndefan meen l'islam, ndefan meen saax le, ndefan meen aada, njeg ka mayu ka andoona yee i naanu soxla'a to te manquer a no saaxu le l'islam fe. Léeg-léeg i ndet, ndet, ndet bo njeg problème no fa lay to o ke leya a mbolo mbar nu nan to ke waaguna jotale bo fop a nanin jeg keer te re radio, ndax solaire rek i ñaaƴna to solaire a laac a table a yaqooxu, xa koor axe njulin a xeer te gef wala ka xa piil axe ɗeg wala kaaga ɓil le fag to saa nu te jegna rek a dalu jeg problème kam saate fe, a jeg problème kam l'islam fe, a jeg njaaxle itam na ilimaan no saaxu le juma fe yo, o saaxu le jaka fe yo, o saaxu le kamo ke yo, o saaxu le ka andoona yee l'islam jeguna yo'nan. Saa nu i njeguna rek i njega teen galaŋkoor bo i pare a teen. I nqeɗa ndimbal nak no saaxo saax affaire courant, ndax saate fe cosaan a ref xa andoona yee o waaganga lay ee waaga lim meen ka mbadna caate caate de cosaanoox saate fe ta waago fop a njeg courant, a njega tali, to i njegee keen. I muñan nak, ndaa ku muñu muñ le ka i muñan to loolan loolan me i mbaruna lool yeg nang wo Macky Sall nu waagoona fexey bo i njeg courant ne caate ke njegna courant, njega tali ne caate ke njegna tali. En tant que Sénégal i mbogu, ine nqeɗang o dimbale in teen no daraja Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. A ƭat ale a jeg manquage fa mayu, ndax léeg-léeg touristique a ngar meen to ke andoona yee ten ref galaŋkoor den fop o ñak courant fog teen, a ɗat a qeneer a fog teen. Léeg-léeg liɓ ke a ndamel, i njeg ke ma i ngalasit na den yaam mbindo mbin mbaag ke njega a njega frigo na solaire ta courant gar'anga mbindo mbin xana mbaag o tedaa a qoox den maag ole fo jem ole ampagaay to we jar, ndax ke taxna waagee jar a goɗ a goɗ ta a tali le faaxeer, auto ke na ngara a ɓisiidan bo da a mbi'a a mbi'a ye a mbaaga ndet o mbiñ lakas to coono faaga njegkiran. Ine nqeɗang wo Roog, wo Macky Sall fo maatof o dimbale a Fa'ooy a laac a jega galaŋkoor fa mayu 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 koy saaxo saax, saax le maag ole, saax le jem ole, o saax ole liɓ ke na ndamel to mbikeer, o saax ole na jem ole jarkeer, o saax ole galaŋkoor ɗat ale Jakarta rek a ndeeyo na ɓisaa wiin we fo a sareet to saate fe ref saate cosaan. Ine nqeɗang no daraja Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam o dimbale in teen ndan roog a sut mbas feke refna took in, mbas fe andoona yee a jaaxlanda fop, a jaaxlanda l'islam, a jaaxlan aada, a jaaxlan kilifa, xeɗan roog a sutin meen. Bongol ke ngilda sukan dangan ya dembal kam bafan ne tikwan. Iyo, o jemole o ɗeetangaan xa xiid axaana passer na, vraiment calel ke a tane a quoi, mais yaam i nga'ooga équipe wana mbi'a installation ke saline ke i. Après koy i ndeta bo équipe kene i nga'a te den parce que léeg-léeg commercialisation fe arreter u i bo daal i nga'ate équipe ke. Kaaga ref problème ke calel ke no début fe quoi. I après o jemole aussi jeune ke saate fe peut etre o mbasan a mbi'kan a mbi'ka lakas to o ɗeetangaan o jemole ressource fa na ɓiida ke ta ɓiida no saate fe presque jege. O jemole sax ten waagatino a qooq ale yaam ko ñaaƴa kam saate o ga batiment na o jem a jalna, mais ñaaƴkiro kam saate bo ga batiment na a qooq a jalna. Kon nak o jemole a rentable a quoi. Ke taxna koy jeune ke a mbasina ndeta ten ref wiin we a manquer avant tout formation. Wiin we ka mbaro mborme el namo kiin a waru waago fi' bo jala qualité fo jem waasuna it financement ke coté o jem. Vraiment DER a mbinancer a meen financement fa leŋ, a mbinancer in GIE fa leŋ aussi, mais anda ye GIE de 30 personnes no presque mille et quelques personnes, anda ye kaaga a neewa to saate fe oxu rimeena meen ko jala fo jem. Donc i nga'a daal e avant tout aussi, après kene aussi, commercialisation vraiment i njega teen problème fe ten eetu ref xar? Pour o cula gar meeke saate fe ka enclaver, parce que nu anda ye fojem toujours na kala jalel to kala le in ka yaaco enclaver. Enclavement fe koy ke moƴuna ɓaat aussi a tali le ka i nga'a Fatick kan nga njega commercant fa leya xama ye fojem soxla um muj ɓisin sax a Fatick, muj ɓisin sax a Fatick, parce que nama ne'a te probleme transport a qala le in wala o rang rang ole in tout le temps chauffeur ke ka ɓaata ke de ndab dino kang transport bo o cula xe sutooke teen. Finalement i njego jem au lieu i njik win meeke commercant, i njang commercant fe ɓisin a Fatick, parce que den ndef tooka tali le quoi. Iyo, i waasuna it a sarta ke awey sax a mbasata meeke a ndeta Dakar. A sarta keke janguma xaye, o kiino kiin na den xana wacit 12 000, 12 000 avant midi, to de mbasan meeke a ndet a mbi'a exode a Dakar. Anda ye kaaga aussi a ƴufa cer. Iyo, to tout koy dara waral ren ludul commercialisation fe jemole, yaam client nanga njega o jemole commercialiser el, a ɓiya xe saate faaga na ngata meeke a ndeta Dakar, xana obliger a moof, yaam chaque jour xano waago jega ka ɗaxtoona coxla of. Première solution in ten ref a tali le in, parce que tali le in a xenanga xan commerçant ke ndokiid mena in. Vraiment ga'ano aussi ino i mbug ina mbuga utiliser internet, namo utiliser it ka internet alors que o téléphone ulo vider o xanga wala meke wo fe refna journaliste a jegiro réseau. Donc ino we ka i obliger a utiliser a énergie solaire, to énergie solaire nama ne'a te ponctuel e. Donc i nga'a ye a tali le in a xenanga i njeg courant, wallahi ku i mbug na teen xan i njegin. Wetaam site internet no GIE ne mi, mais ko jega problème réseau, waaga xes lancer a tig bo une semaine to jeg kiro ne bug toona. I donc kene a jeg nga a tali le xen i njeg électricité, fogaam me commerçant ke ndokiidanga in weeke fop xan i yaam ka i muja ndet aussi sutwa saate fe, engager a des permanents saisonniers. Donc i njeganga commerçant da mbaago njeg accès saate fe, vraiment o jemole xana waago o débuster caaku mayu saate fe daal. Juk le sanne bono juk le ɓaak na fa oya fela. Association fe AGEF ka i ngidma den, parce que a njega njeg yar, a njeg tegin, a mbug a qoox den, a mbug saate fe, a njala pour saax le fop. A koor axe andoona yee den na njanga kana encourager a den, a mbi'ana den prix chaque année, les cinq premiers. Kon ino way ngidma den, njoka den a njal. No walu jafe-jafe nak, comme émission fe ku te ñofa ñof bo i lay teen, i njega jafe-jafe ino rew we Fa'ooy. Ñuxur leeke leya nak o ñuxur rew we Fa'ooy fop o. Ablaye, me nu ɓeeriidna tali le nu anda ke refna teen, wala rang-rang fe, courant fe, foogaam ee nuun nana ɓaatun nan kan ñaaxa rek kam moƴo leerandana nuun jafe-jafe fe in, parce que i mbuganga njalik xaye bug jikook a tali le feleer, o ret jik marchandise gara war o jang xa jakarta xa ɗak xa tadaq xa o jeg kam bénéfice fe, war o jikoox sipax sipax, o jeganga den pour o suta den neke ka o tayka den yaam jegiro glace, to o glace ange den da mbot. Kon courant jeg'anga xan jafe-jafe fe in roog o yaal oxe waag'an o faj. No ku waagna damta in bo a tali le fo courant fe ken ɓaatuma doona teen, ino way ngidma o maad oxe saate fe refna Macky Sall fo a ciinjum fop, Marème Faye Sall. Ino way a ciinjof ka i nqeɗa nuun nu ndamta in, ino rew we Fa'ooy, no projet ke, no xaalis fe na cooxtel rew we njala. Rew we Fa'ooy calel soom a mbugu, appuie rek i mbugu, oxa appuyer na in i njalik rek i mbugu. Yaasam roog o yaal oxe ɓaat o wod ole, a ɓaat wasik fe. Xeɗan corona feke jom an no goor fo rew. Roogo yaal oxe waaguna xeɗan te maafin a ñufin boy ɗuɗ nan katan fen Roog a cit jam, a citu wod, a cito xuud. Affaire ambulance ndimla in a tali le ka jof, ka jofan na a tali leke calel ke tali le xenanga rek xan jafe-jafe fe wat, yaam ka o leyma leyu tew sax, leyma leyu tew xa andoona yee wodeer sax, ndaa léeg-léeg o kiin a jir, ndeɓandong a jir mba um maak, ka urgence ke a maya, ka urgence taxu bo a tali le neke te fina arranger e in. Ka urgence o saqanga malade, surtout a refanga o bodeer oxa na gaajwa, arranger e in. Fa oya fela. Bon, Faoy, c'est un village qui se trouve dans la commune de Djilas, l'arrondissement de Fimela et dans la région de Fatick. C'est un village qui souffre de beaucoup de maux, à savoir le manque d'électricité. Depuis sa création, le village n'a pas de courant. Et comme vous le savez, vous avez dû le constater, nous sommes juste à côté de la mer. Il se pratique vraiment la pêche. Les gens attrapent beaucoup de poissons et beaucoup de crevettes, mais la conservation pose énormément de problèmes à cause du manque de courant. Des fois, le poisson pourrit, quelquefois les crevettes pourrissent aussi. Si vraiment on pouvait nous aider à électrifier le village, ce serait vraiment bien. Le deuxième problème dont souffre le village, c'est le problème de la route. Le tronçon, ou le tronçon, autant pour moi, qui relie l'île Loul Sessène à Faoy, c'est juste un tronçon de 12 km, mais l'accès est vraiment très difficile. Nous sommes très enclavés. C'est latéritique. La route, elle est en très mauvais état. Quelquefois, pour faire sortir le poisson, c'est tout un problème. Deuxièmement, il s'y pratique aussi l'exploitation du sel. Et comme vous le savez, il est un peu difficile pour les camions d'accéder dans les villages pour pouvoir vraiment exporter le sel. Ça aussi, c'est un grand problème. Le troisième problème dont le village souffre, c'est le problème de couverture des réseaux. Là, au village, vraiment pour émettre un appel, c'est vraiment très difficile. Vous recevez par exemple un message WhatsApp, il vous faut 2 jours, 3 jours pour pouvoir le télécharger. Si vraiment on pouvait nous y aider aussi, ce serait bien. Si les gens pouvaient vraiment nous installer ici une antenne, ça ferait vraiment l'affaire. Donc voilà, il y a aussi un autre point, j'allais l'oublier, c'est l'extension des tuyaux d'eau. Les maisons qui se trouvent dans, disons, à l'extrémité du village, ils ont un grand problème pour accéder à l'eau. Quelquefois, vous avez besoin de vous laver, mais il faut attendre que les autres ferment le robinet pour que l'eau puisse arriver vraiment chez vous. Là aussi, c'est un grand problème. Si les gens pouvaient vraiment nous aider à avoir de grands tuyaux afin de pouvoir régler ce problème, ce serait mieux aussi. Ça ferait l'affaire. Comme ne fop a laytuna rek i njega problème courant o layanga courant rek laya caaku. I njega problème maag ole, i njega problème foof le, i njega problème réseau, i njega problème a tali le. Donc a problème ke a way meen ampagay depuis na Faoy a créer e. Faoy a ref saate fa andoona yee a rima caate xarɓaxay fo saate fa leŋ. Donc caate kaaga fop a ndef dans le courant, i ndee dans le noir. Vraiment, in way lancer a un appel au chef de l'État, autorité ke fop de ndamta in. Vraiment, kam Sénégal i mbogu i mbike yoqe koy, parce que i nge'an télé lakas ke away manifester, a mbi'a dara, mais ino ka i ngeɗa i fo avec le plus grand respect, ka i ngeɗa pour o maado xe rek, ne serait-ce que te rokiid Faoy a dimbale population fe Faoy. I soxla a ndimbal trop trop trop. I o ɗeetangaan coté école école fe, nu nge'angaan image ke rek nu mbara ande vraiment école fe refe en bon état. A table banc ke a manquer a meen, élève ke a trois moofa tere jafe-jafe fa maak. Mais malgré ça, résultat ke fogaame au niveau entrée en sixième fo CFE ren, école fe Faoy ten jangu premier au niveau régional. To jafe-jafe ke kene fop a nde teen. Vraiment, i mbara mbaago ndimbale elu saaxu leen bo résultat ke moƴu ɓaatoox. I o retanga CM fa leŋ kut a ref depuis na i njegu CM. Jaf leŋ rek i njangu deuxième au niveau départemental. Donc CM fe Fa'oy deuxième a janga wala premier au niveau département pendant 4 ans. Kaga rek, c'est à saluer vraiment. Il faut autorité ke ngara in en aide, a ndimle saate fe, a ndimle in, parce que on est dans le besoin. I fogam daal ne den laytuna kam fe rek fop a ramasser e i centre de formation professionnel fe oxey meen, machine ke wey meen. Wagiro fi couture to jegiro électrification, jegiro courant. Wagiro fi coiffure to jegiro courant. Donc kene re ka andoona yee a bloquer a o saaxule centre de formation fe. Maaga i mbara ndimle el meen aussi a paax a paax a paax. I ngeɗa maat ne rek fo saax nu te refna nu ngar ndamtiida in. I ministère de l' Énergie, il faut te rokiid Fa'ooy, a damta in électrification fe Fa'ooy. I ministère de l'Hydraulique, il faut te rokiid Fa'ooy, a damta in extension fe foof le. Iyo, parce que ne te laytuna xatoor, pin caaku ka a ndafid a njiku raakolo xoƴu. I oxe farna mbamir a nanga ƴeewa, oxe farna de l' autre côté ka obliger a ñuf boya xana pare na o waago daaw foofi. Vraiment kaga re jafe-jafe i ñoowan meke kam saate fe. Ngeɗa rek, ngeɗa par le plus grand respect, à commencer par le chef de l'État, te dimle i de la population de Fa'oy. On est dans le besoin vraiment. Comme moyen ke in mbode neen nak ino ka i partir du développement de Fa'oy, i commencer it rek a lang ten de topatoox saate fe. D' abord ino mbiya des journées de propreté, i mbiya des désherbage au niveau des collèges, du collège, ndeta ina aussi armel ke, nettoyer a den ya hiverne ndiig ne fadna fo ƴiid ne fop. Ndiiki a jolanga maaga aussi, i naanga organiser a aussi des journées de reboisement, njimba taxar, ndax i nga ay saate fe o tanole ka wiriloxin. Saate fe i nde difficulté ɗomu, a ɗom trop, a moƴo ɗom ino weke ando naye ino nde jeune ke sax, ndax o ga angaan bo étudiant ke ndefna meeke caate keke refe Fa'oy soom sax, a jega o Ndof we ndefna axe feke bala de ka Lul Seseen ke leŋ ke kut i ñoowa tere ka ɗomna i ñoowan. Ino jeune ke te ɗoma in trop, i lay ino fok i inoox pour saate fe i ngenoxin, topatooxin bo saate fe waago yoɗoox, ndax maak we ndena meen mbaagatiran o développer. I temps fe den o xewana, ino jeune ke ino na inoox ka mbi ke warna in. Ke warna in nak ten de i topatooxa image fe saate fe, saate fe xool saate fe, i mbexey bo taxar ke ndena meen a mbaagu a maak meen, a développer, i développer a xaax daal environnement fe, yaam développement fogaame par la base fe te commencer tu tere environnement fe, i topatoox taxar ke, topatoox nettoyer propreté fe saate fe. Ken ino aussi ino participer a aussi au niveau des jeunes, ndax o ga' anga taux de réussite ke na jega, i mbaga lay en grande partie rôle fe association fe jouer a foga teen fu association amicale fe étudiant ke aussi. Ino we récompenser a les meilleurs élèves, a taxa bo élève axe a moƴo ngorgorlooxa kam den bo o leŋ bugate o yoonuma daɗin. I nga a taux de réussite fe te finan saate fe, ndax entrée en sixième feke sona fu CFE fe école fe ten jangu première au niveau régional. O ɗeetangaan CM fe depuis 2013, 2014 aussi, CM fe ten na refa premier au niveau départemental. Fogaame jaf leŋ rek a jangu deuxième. To o ɗeet difficulté ke andoona yee ten élève ke njegu meeke, difficulté ke o ɗeeti rek o ref saate fa andoona yee niɓaanu kese, jegiro électricité pour jang, condition ke ɗata ke aussi pour ret école rek. Nu nga'a ne ɗata le saxitna, a weke mbata des villages environnants à des kilomètres a njangiida meeke, to kene tout a ref difficulté i ñoowan. I mbug'u nak saate fe vraiment, président de la République, e ino nous sommes des jeunes engagés ka andoona yee ke i nin na in rek ten développement to émergence fe. Président de la République o laya i mbuga yoon fo ten, to i mbuga wax deg saate fe i yeg émergence fe andoona yee ten président ten o laya. I mbuga o dimla in a paax na électricité, dimla in a paax aussi bitumage fe ɗatale te waagu defarel, a goudronner el. E centre de formation fe aussi, c'est pas fonctionnel yaam jege électricité. Manquement fene fop i ndee teen, ino we ñowan vraiment te re ɗomu. Ino Association des jeunes pour l' Émergence de Fa'oy ndef à la tête, fogaame a mbirilooxaxama tout ten de doole fe mi ten taxu bo ino way yo'nooxa nak ken ɓelna in fop nak ten de saate fe in a développer o, i njeg électricité bo mbaagu nan ne caate ke nan na. Vraiment kene de ke i mébéta, i mbugu damta in ten a paax, président de la République. Fogaame appel fe in directement i leya fo président de la République fo autorité ke andoona yee fop awo à côté du président de la République, te ref bras technique ke ten. I mbuga daal nu ndimla in jafe-jafe ke andoona yee ten Fa'oy a ñoowa. Inomti sasnandi kasoje wiriloyo njogolan. Fa oy gonum ɗikandeer la parumando i numti sasndika soƴe biriloyo.